Ilo video in ñan ad kajjioñ eṃṃanḷọk im kakeememej Honorable late im President eo kōrā an MIMA, Mañiñi Junior Kabua. Ilo etan aolep member ro an MIMA, kōm kōṇaan leḷọk kaṃṃoolol kile ñan e, baaṃle eo an kōn aolepen ijoko kuṇaan reḷḷap ñan aelōñ kein kab eḷaptata doulul in an MIMA. So, enaaj ḷap ad miss e bwe ejako, ak jenaaj continue ki aolepen ḷōmṇak im kōttōpar ko an. Āinwōt juon kar fellow members of Marshall Islands Mayors Association. Koṃṃool tata Junior.